O takuk bin bihingno narak malia bin bihingno toka kosom bangkhar talangka onek dukhuni ko kobo. O video amsaki share khali je o brini bini ama babo jate gusti dungnai jatke. Bai tongbai khazan tauk tai buksong khakhayo joton kam tongna hain hain nong bagi video katam tuk phabiyo kan norok tini video thumbnail nukban chaiman kana tini video topic tamo. Jodi no ran video no sasakai video no like khaji tai ani channel no subscribe khaji inke phari tini video topic phaji jeng thalai chena. Kaham ke sini nara baji tipar hastini lukurok o berno especially selarok phani buskani dinogo o bere keboni nukuni hamjak eba keboni bihik wngmano kaham ke sini nara baji o berno bongka 1 number bakpar bo tabuk social media marke viral tong baksa nukuna baksa bo nugya kuna jebo tongo sitra tongoi manjamani toka kosom bai. Thana se nuk paile apple khaksa mobile ni bagai tongo sitra tongoi manjamani phia hain hai tai khorsa tabuk orisa debarma apple khaksa mobile ni bagai hain hai bo taise tongo sitra tongoi manjak phiba bino khota apple khaksa ni mobile tongo phia mane o apple khaksa ni tinta mokol jar na tai ke bino to duita mokol se bo to tinta mokol na onke tinta mokol paine to onek ram puisa na onke bobo o thana manjama berni formula han use kekre je apple khaksa ni tinta mokol mane jar. Yang nong ni buma bu pakai ako tola basa bara tongoi pore hune wansu tongoi yang pia basa ke apel khaksa ni tinta mokol jontro paine bagai se kosto khaibiya hajira khaja din rat hajira khaitong yang basa ke o apel khaksa ni tinta mokol paine bagai yang pia nogo buma bu pakai wansu tongoi je basa college thango kaham karang ke pori tongo boi hai ingya hane yang nogo buma bu pakai wansu sa yang basa khangjana ke bini mane o apple khaksani tinta mokol jontro paine se paliya hediba getai tam sasine hino omtui borong no je sai sini sai kun selap karikha sal phakhe nugus tong je omhai tong hangke manjago manjak hangke social media viral hangke manchor manthago phi omhai tong rok tabu kono bathagya sabo se kaijonai omtui phalto berok bai bakpar berok bai na norok nong ni nukungni hamjak salamnai na norok je salarok single tongnai rok bobai kaijanai norno sala comment box o omhai beri eba omhai borong no bujina masai o si posu paki rok no bujir kheno borong taisa bujina heda tabuk nini beri tongoi bo nongtai masa beri ni hamjanai nini sala tongoi bo nongtai masa sala no hamjanai ekjon bai wngjakya omhai ta omtui borok no tam khaini no amtui phaltu borok rok no aboni sao mane hamjaka kaham nai hamjaklai haino nukhe no beri naithok chwla naithok hwnkhe no hamjagui chuigya bwkha bo kaham wngna nanai mane o chwla sitra beri sitra asta bua kwkhak wngko mereng kheno amtui naibo kaijori hinsaya mane average mane naithok rok bo kaham tongo kun naithok rok khe hamya amtui sitra rok bo hamya tongo kaham tongo hediba hingke kaham nai kaijori ta kun naithok sitra kok samaya oro chwla kaham beri kaham sitra bo tongo kaham bo naithogo bo tongo average bo tongo hingke beri hamya chwla hamya mane bwkhata abo sitra bo tongo average bo tongo naithogo bo tongo taito amsa kun kok sajana kari kha risa debarmani beparo pharinghe tini second topic phajing chwng thalaisino tabung dino chwla sikla beri sikli pono amsa kharlaina je kaijak chwla bai kaijak beri khalaimasak hingke obono tui taku khoroksa tamo kok kwcharkha bo bini jini bihing no toka kosom bai bangkhari talangjaka hingke bo lukurok no tamo kok kwcharkha tabung noro a video clip kisa naina lengidi Ani bihe gwansani ning siteng ang bwsano simi mangkhai ngo ang je mamani je komani an nok nukung phalai phono je sahonai ang rang rwnai je mamani nin bwsana nugui sahana rangno ani bihi bai bwsano wansa masa bangkhrai tang thangka singla chukjaiba bono chwak phalai chai tonglai mani bose ani bihingo bangkhrai tang thangchu oboke ani bihingni photo parakhe para borakatal chintram para bo kaji phaimakhe bo kaje khemen dupsrao bwsan bumungkhe bwsani bumung sem debruma bon tlangnai khe bon taungnai uko sagor bhattacharya owansani hmm parakhe para molai nogor bono tlang hunning bagi sema boro kuni je khari thang hunno nyai bahi tam proman tong ang photo nugunya abono sondo khainai porman abono ani porman bogo photo full video to nong no phunung mangalak tam ni ke full video phunu ke copyright strike pon kalai mano jodi no full video naine bujungkha live buma tv o thangai nei mano pharingke ta obon tei thaise thaini kok rok salai no tabung dino
kaijak chalabai kaijak bwrwi kharmani common seng tongsiyo sintipra hasteo mane alga jagao top sintipra special sintipra belai maar wnglaisukha je kaijak chalabai kaijak bwrwi khalaimani tabuk ni nog sikla chwla sikla bwrwi sikili mane borok phonsa amsa kharlaina je kaijak chalabai kaijak bwrwi khalaima hai tamon sasinai tabuk example mamung chelung thanglai ta ang tabuk bobai aram nangliya bobai tongliya tei masa bai thangui masa hama haino borok wngmang je o chalabai aram nangliya tei masa chalabai thamasa o bwrwi bai aram nangliya tei masa bwrwi bai thamasa honai je mane thung tonglaisio mamung chelung thanglaima hai ta ang sasing puilan sai diba o mai borok rok no phwrwngmasai sei posu paiki rok no phwrwngkhe no borok taisa rwnggono borok taisa loyal taisa nangbai wafadari nangbai taisa kaham khe tongo je o mai borok rok tongmai khe he diba hingkhe omo mane o video ni comment no boyamsa khe maar khe salaikhe je obo to kun mane sajaknai kwrwi kha koyekta comment to ang pore khwnarwkha ani mia ni video no jodi a video nainai bwsungkhe ani channel ni page o habai nai mano tai mane boi comment no bono amtwui rok salaikhe je nwng chuwakbai no nini bihing no rwi horka no pura share kwtui chibla hinui rok mane jatra pot sajak sugo ta hingkhe mane boto ta bini bihing no nangliya bo bini bwsano pono phirok rok phaichi roto rok phaichi hinui lukurok no koi tongo ta jodi norok mane bini bwsano rotogui bini no tonui mani khe bo norok no bini nok thai jaga phali pono bo norok no rang rwnai po omai hinui saka ta norok bo khanai mankha na hapono amo mane bwswk kubui mane bo bini nok phali rang no rwya to bwswk kubui mane bwswk jortui soya to kebo saimaya he diba phiya mane aro screen no number rijak tongo jodi norok bini bwsano nukkhaiba bono call khair di ta hingkhe tini bagui video asano je naitottok hambai.